Bo video sing khe bosi 2000, bosi 21, nougkha borsa ni bsing yo mondri juda juda tui ye tongnai rao, brao ni mondri no tuisouhmai ya, pocha paileing yag ye khui ni mchu tongnai rao, Soito Sonaton Dormo Ram Mondoli yo hah ye brao ni mondri no khui ye rimo bai, aro mondri ni manoi chinno rao se. Tma ong baoh ye bo video le ma snam phi hing ya sing khe, bo brang dei brang dei kheno gbangma brouh mma-mpha bchoi bchu ksung ksung tuikhlai bi ye phaimo mondri, khui ni mchu ye bera ni mchu tong pho khui ye rimai nai kroi ongmo bai khe ye pocha paileing ye tongnai gbangma tong ou. Abo dei khe ong ye tongnai rao ni baoh panda wo, bera ye bu samai ya ni baoh panda wo zaga wo tong ye bo video YouTube bai khe ye joto no saih ye sirimo se. Akhe bo mangthaoh ya, bo Soito Sonaton Ram Mondoli rao khe thui bai puja khe ya, saismai ri khumba thauba bai se Sonaton Isor no puse ou. Tau tui ching yo bsih souhri ye cháya mana si tini puja ktor ktor yachaoh ye tongnai rao, spleh ye khuimai ya ong ye tongnai rao pho tongpai ou. Abo rao no pho bsih muikto tainai zaga wo khumba thauba bai saismai ri bai chouh spleh ye rimai ou. Abo se thaoh ya, Tito Tisna Horisa Brindabon Kanchi Goya tini Himalaya yo thanng ni hingmo souhri ye bo Soito Sonaton Dormo Ram Mondoli yo khe kláima khe zaga krungha bai spleh ye rimai ou. Bo khe Hasam Cachar district ni Sorgoram. Achai ye, bung achai ye 14 bosor bsing yo Mahadev Ama Longdrai khe ye bung mondri tuisabi ye phaimo. Sonaton moni bai khe ye ang no Sonaton wo hah ye tau tui ching yo Himalaya tangmaiha nosto gondogol kroi khathoi asa tongnai le tangmai yo tang di hing yamo. Isor ni asirbad moni ni baikso bai khe ye bosi 24 Sonaton wo hah ye, Sonaton wo Mohonto mmung phayag ye bo Sib Durga Longdrai mondri khuimo. Bung bo tuinaiha bagra khe tre bosi 4 khe bosi 30 kanaiha. Khe ong phuh wo bosi 2000, bosi 21, bosi búthaohmo wo. Bung pho Sonaton wo khathoi ye asa ye phaimo ni baoh panda je khuimai nai khui di, are hing ye khathoi ye phaimo, abo no khuimo se ong ha. Bo no khui ye Sonaton moni no bini kau bai khe tangmo ba, bo manoi bung no somja ye yaphaimo se. Bo sapa khebu, bo sapa steh khe Bhogoboti Kali, bo no bung bo mondri tui ye somoi somoi yo bung Bhogoboti Kali no msih taimo, bo msih taimo pho nobit smaigri naningra bai khe ye abo msih tang ye ma spleh bimo. Khe bo latha khebu bung Bhubon Tito ni naga baba bai khe ye, mosto brouh kaham sle hing ye bung Bhubon Tito thanng phuh wo naga baba bai khe ye, bo nrao ni manoi se mpha, nouhkroi porbaso thanng tong ksa mpha souhphai ya ha nung, bibon rao khan baoh panda bo latha, tui ye tongsao di, mpha bo hele souhphainai mpha phai phuh wo mpha ni yak wo somjai di, nrao ni mpha ni manoi se bo. Are hing ye ri yagmo, bo pho bini mondri khuimo ni loge wo no, bo msih pho tang bi ye bo latha pho bung, Sonaton bo khathoi ye asa ye phaimo ni baoh wo, ba bini joto manoi le yaphaih ye, Sonaton wo hah ye tui hoku ye bung khe mondri ni dasi houhgra khe ye bung no, tong ye khuibi ha. Kuki hathái Gonopara. Khe Domen hingnaiha bung bo si mondri kai ye puse tong mi. Akhe abo puse tong khe, akhe ang khe Sonaton wo hahnai. Bo mondri ang pho khui nai. Soito Sonaton Ram Mondoli yo hahnai. Soito Sonaton Ram Mondri yo hahnai hing ye bung pho hing ha. Khe bo mondri khui nai hing khe chini bura khe jang sakhlai ha. Sakhlai khe ha khui di hing ye chini Sonaton moni je kau ya khe khuimo ong ha. Bung pho khui ye ro Soito Sonaton Ram Mondri yo bung pho hahphaimo ong ha bo. Bo hloung no kai ye puse tongmo? Bo hloung no kai ye puse tongmo. Bini mondri khui ye Sonaton hahphai ha. Sonaton hahphai ha. Abo khe bung mani tongmo chini no hloung? Hloung bung mani tongmo chini. Abo chini bura khe hathái yo re sa thanng mi kroi. Bini bislái ang. Ma khe ni khe, rungmaimo do. Do, khakchang khe. Lalbampha bsa mmung khe, bini mmung khe bu Ramananda hing ou. Tei para ni? Bung Khamrang para ni. Bung bosor 4 la ye bsa keha mphang phung sing yo, bo Sib Durga Longdrai ye bo mondri tong ye bung bo mondri yo somoi somoi yo msi tang ye tongbimo. Bo khe 2001 bosi yo khe bung pho Sonaton wo khathoi ye asa ye Sonaton wo ang pho ha no thanngnaiha, bo aini mondri Sib Durga Longdrai khe ye mondri tong ye bo ang msi tang taimo msi mana si chaya khe ye ang tongmo. Bo msi tang ye bo mondri khe mai kha ang pho Sonaton Ram Mondoli yo hanaiha. Are hing bung sa ye, khathoi ye asa tongnai baoh panda le khui mai ou, spleh mai ou, tau tei yo Himali tang di hing ye Sonaton Moni bai khe asirbad yamo se. Are hing salai ye, bini msi terma bo Sib Durga Longdrai bo mondri yo msi terma mana si khemo pho ang no spleh ye, naningra bai khe, smaigri bai khe spleh ye, thoi buya mani khe spleh ye, bo mondri ang no khui ye bung pho Sonaton wo ha no kaham khe ye tongphai ha. Bo khe okhondo Horiom bo Ongkar tong mi, Horiom pho hing ou. Khe bono brao bsa bosor siya bosi kurtham, thaoh ya kurthamchi ongnaima boyos, broima keha tini kring ye bung kha siya kho phuh wo mpha song da nangmo, tuinangmo are hing sa ou. Khe ongnaima brao bono hathái si phaiphimo khe, phai ye nuhphaimo pho ong ya bo, Naisingpara wo tongmo, Hajasora wo tongmo, Longkai wo tongmo brao si ya. Hasam Cachar district ni brouh. Khe ong khe Gurguthi para, brao khe neh wo nuh se. Yapai song dei song phai ye boro nuhphai mi. Khe chaya ye gothe salai ye brao joto gothe yag ye bo dormo no. Bono buju mai souh ya khe brao bo bai le mukto hampanda mai ya hing simo khe. Bo boi yo tongmo protidoni. Bo boi yo kau se Sanskrit ni kau thing yo Bangla bichinai rao pho Sanskrit le jema tam brouh chipai ya. Khe jabo bosi kurnoi kurtham hahsoing tong phi pho boro ni kauthai se chi souh ya ong sing khe, tini le chini hampanda le tongnai ya. Are hing ye brao joto chounglai ye, para manang hing dei se ong ha. Khe ongnaima bo ba sa nouhthai hing bo, pa brao yaphaihmo. Bono mukto khe bono yak hoih pho mungha mungha nosto kari gondogol mungha saoh wo bai nouhkhong wo kroi ong sing khe, chung bono no khosanaiha bai lanaiha, boro no chini khaphang yaphaih ha hing ye brao yaphaih ye himba tuibimo brouh. Bo asa ama ni gbangma se tong ou. Khe ong baoh ye tini yo brao thing yo mondri kta ong ha. Bo bosi kchamo bo December ta wo khe brao thing mondri khulao yag ye, brao mondoli pho gbau ye, Hasam wo pho mondri khongtham butloi klai ye ha. Khe bodei khe sipai ya khoma takhu khu salthang salka uttor dokhin gbangma se tong khonai. Abo ni kau le, na dei khe nalai nalai khe ye, salai salai khe ye saha sa se na sraolai ya pho, sisraolai ya pho, khupo le ksaih dei ksaih dei ksaih nai. Are hing ye ba ma choung ou. Khe mi bo taoh wo jora wo berai rinai ni mmung pho, taoh boro wo pa soipai ye tong yag ou, bo chini soinai thing yo khna na. Kehama Biswajit bosi khe bosi kholphehchi bosi broi. Kenaima Ujirung bosi khe bosi kurtham bosi noi. Kethamma Don Kumar bosi khe bosi kholphehchi bosi skuh. Kebroima Bikramjoy bosi khe bosi kholphehchi bosi skuh. Kebama Soronboti bosi khe bosi kholphehchi bosi noi. Kedouhma Motin Kumar bosi khe bosi kholphehchi bosi skuh. Kesnima Satromoni bosi khe bosi ponchai bosi ba. Khrouhchaihma Jibon Kumar bosi khe bosi kurnoi. Khrouhskuhma Dominoram bosi khe bosi kurnoi. Khrouhchima Kobendro bosi kholphehchi bosi skuh. Khrouhchisama Olendro bosi kholphehchi bosi sni. Bo brao se. Purthimbi deso le juda ongnaiha, chini mnusu sahka pho juda khe. Sbo le juda khe phi, choungkhlai nai ya sing khe purthimbi deso juda ongnaiha hingmo le keha mnusu juda khe mai nai khe kroi. Mnusu khaphang pho juda khe mai nai khe kroi. Chini chámung tongmo. Bo se, purthimbi deso le juda ongnaiha, mnusu sahka pho juda khe sna. Hing ye chini rchamo, are khe nrao ni rcha ye tongmo na. Abo no chini khe isap khe khe ya sing khe taoh wo, purthimbi deso le juda no ong ha. Mnusu sahka pho juda se ong ha. Mde mchimai. Mnusu ni sahka pho juda talent. Purthimbi deso pho juda, mnusu sahka pho juda talent baihkhouh ha. Bo sbo, ya sing khe Isor ta samo chini sahka wo choungsao ye, rchah ye, Sonaton ha rao choungsao rchahmo. Khroh choung ye la sing khe. Khe mung baoh ye, juda juda ongmo rao le gbangma manoi. Khe mung baoh ye, tini bo mondri ta sa de mul sora rao ni, are ong khe, Gurguthi ni, khe te Bonopara ni, abo dei rao khe mondri pho no mkhu mkhu, chini khe khoimo bo nouhkham thing yo, sa khe sahka te dei sni dei, khe kauboino ba ma saphi ou, noimo jora se pap phi ba. Tulsi ro Gosiram ni, purbe pho khe, monto tuisa biri phaimo rao kachang phai khruhpai khuipai. Hing khe adaha khe bo ta sa di, phlung rao pho no khuikhaupai. Bo si phlung rao. Khe tre tre horiong rao pho no are saisi ongphimo bai. Khe abini khuiphi ye ta samo nouhkham thing se. Are bchong bchong khampai phi thanngphimo khaha. Khe ongpai thanngmo baoh ye. Hing khe ta sa di kauboima no ba. Khe ong sing khe, ta sa di Isor asirbad ye taklai, Gurguthi bai, khe Mulsora, khe Gonopara. Khe Gonopara ni phaimai ya, are pho bihi se chu tongphi himba. Khe tini bo Gurguthi ni Adolmo Guru, Sri Chondro. Khe Mulsora khe bo, aro se monto. Houhgra, bo thanngnai sapta. Bono brao rung ye ri phaimo rao. Khakchang suang khe brao wo brao no rung ri phaiphimo ong dei no. Joto pho chung nuhmai nai khakchangmo ni brao no. Sa, ojang khaklo bai khe bahcha le phaimai khe. Mulsora ni monto houhgra, Tulsu rao, Muigrung rao. Tini tre tre sapa rao, khe Siphlung rao, hing khe, Dormo Guru, Horiom sapa rao, saoh ni gbangma taklai yo. Khe ta sa di bo, bagra no bo Siphlung, abo tui tongmo ri ya phai bo, Gonopara ni, abo si chubi pho bahcha phaigra mai khe hamnai nai. Ada le himba tini msih taimo rao, tini mpha tuinang ye, tini bsala ni yak wo klái ye, o biyong song thing yo tuiphi ye mpha thing yak klái ye, mpha thing yo tini bsu rao thing kláipaimo rao, tini basa ha sompoti, tini chini khe cháya nungya khe toboi sa khe ye Tulsu rao, tini Siphlung rao, abo khe tui puse ye, bera ye khuimai ya. Khe uana hakhroi mangso pho, bono bera khuimai ya khe ye, imang chá ye, kosto bai khe, sasti bai khe, kolongko khe ye, tini kláipai tongmo, tini bo mondir rao, Gurguthi ni, tini Horiom mondir rao, tini mkhrouh mkhrouh, himba tini abo, Sib mondir, tini dongkai ye, Tulsu rao khe ye, tini yaphimo Mulsora rao ni. Abo dei rao tini yo bera ye khuimai ya. Isor asirbad ye, khakchang ye, khakchang ye brao ri phaimo, brao sahka pho no bera ye khuinai sahka pho no khakchang yagphi ja ye, ro Sonaton no ba hahphaimo baoh ye, khuiri ye ba tini bkha suk santi khe ye, mondir tui tongnai rao sahka wo pho khakchang sua khe ma tongphi ou. Brao ni papi pap no ho ma tong dei khe hor ye, Sonaton ha zaga kthar wo omor, omor ha ni purthimbi yo bung mo hanai bai phola bo Isor thingsohnai hing ye, souhphai ye si ye phaimaimung baoh ye, khakchang ye ma tong ou. Khe buskang pho no tre ha bangma siya ni baoh panda wo klái tongnai pho no tongnai. Abo baoh ye tini yo video camera la ye, je siya rao sahka wo siri phehnai baoh panda. Khemo baoh ye joto suani mtai lakai khe ye kong ye ta tong di. Purthimbi ha tongnang sung ha le. Hinai chini khe taoh samo Isor, asirbad Sonaton Isor. Laimo le laino thanng ha buskang ni baoh panda le. Bagra se erao ye ri asing khe. Tma jat mondri amba ye yachaoh ye lamai ou, are hing ye joto ha no pho siri nai ba panda, tini purthimbi chini ma hing nai, jati ni sunaroi klái ye tongnai rao, lakai mnusu ni sahka wo bai, mtai ni khaklo bai khe lakai kong ye, jati ni sunaroi khe klái ye, haksuh ye, hakhom ye, cháya khurang ye, nuhya khurang ye, changri kha ye, bono puse dan de khe himba ma tongmo. Khemo ba ye khakchang sma khe ye tini ma tongphi ou. Khemo ba ye bodei khe ye buskang wo le klái ye tongphrung nai ya. Siya ni ba panda se ong wanou. Banao nai Isor purthimbi ha wo mnusu no rangma bai phola, phola bai rangma rimai nai Isor keha no tui ye toa sing khe, joto suh ani manoi le Isor bini manoi se hing ye chung si ye chung lama sei. Khemo bai ye ake phuh wo pho Ram bai Rabon tongphuh pho, abo Rabon pho se ye jug jug tuisa phaimo. Abo pho Ram thanngphuh ba saohtoi pherao se phai le. Abo si lung puse tuimo pho. Abo dei khe suri sa si khe ta pho, chongkha si khe abo le ong ya. Arpho solai na nang khe abo dei khe ye taoh sa dei. Joto suri, Isor taoh samo chini pho, Soyang Isor, Sonaton Isor, chung no purthimbi brouh mnusu no maya ong ye, yak rom ye sosa phaimo ai chungma taula chiya bahcha stai ye, bahcha ri ye, nuhphai maimo rao le. Khemo abo dei ma somoi bai jo kaham, tele mai nai ya, chámung wo chá ye timo dei khe. Khemo ba ye taoh wo taoh sa dei, joto suni taklai yo, Guru Guthi bai, Mursora, Gonopara, brao chouhtham se taklai bosi wo ni. Khemo bai tre buskang wo, tre souhphai mai pho tong ou. Khemo bai khakchang ha taoh wo brao no tibimo ni ba panda, rung ye riphaimo ni ba panda. Khemo khakchang ye, sa khakchangmo ni ba panda. Ye, bo. Khakchang ha. Khemo bo ye, tini yo, taimo samo, poicha le, poicha chama le, zaga krungha wo khe se maimo sni, tini yo taoh samo, jang yo chumo pho, bilai gra mai khe hamya nai. Khe boisi le, sanchumo le taoh wo siya nai le, semai rao, hamai rao khe betha khe ye kosto ongmo ba ye. Tini khnai si khang ye aram khe ye kau ska, kau aisa chu aram khe ye. Tongmai khe hamnai nai. Khemo ba ye kau kchaimo le ba sa khe ong na sing khe. Bo Sonaton Ram Mondoli ba. Boi boi su kau boi ma dong phi ha, kau boi ya ma dong phi ha. Kau boi su so de bo ba soyang de. Soyang ya de, thoi de, thang de. Bode khiya. Abo ni kau no sa ye khnari phi chung phi ou. Kongphi ya le, kongphi ya le, kongphi ya le. Bode kongphimo rao le. Khemo ba ye, khub tikna khe ye choung ye, nai ye naigra nai nang ha. Bo Sonaton Ram Mondoli tuimo Isor no le. Khemo ba ye, nai yag nai nang ou. Mko. Bosi phai ru. Kude klu nang no, nosto de ong nang no, chaya de ong nang no, phung ru. Phung ru khe ong nai ma ongmo ba ye. Boi boi de ongphi ha. Buya de ongphi ha. Porikha tang ha le. Ba. Chung thaima thaya song ha le bo. Purthimbi yo ba nosto khe nang ni ma de ong ha pho si ya. Kaham ong nai de pho si ya. Porikha la ni na ha bo no. Ha de si ya. Khemo ba ye, kau boi, choung ye nai nang ha. Khemo ba ye, bo Sonaton no kroi khe, brouh mnusu, taisi yaphang wo, srishti jonmo ching yo, ongsa ye phaimo. Sailang lang khe ong thanngmo ba tma ong mi. Kongkhrouh khrouh se khna phu rao se ta samo, choung le nai rao, bau le nai rao tongmo baoh ye. Khema Sonaton ha wo bukcha khe thanngmo ba tma ong mi. Tai sing le chini tuithenai, tuidulnai kroi ni baoh panda wo. Tuidulnai bai tuithenai kaham kroi. Para boi para boi pho ba tini chesta khe ye chilemo kroi. Saoh keha, saoh keha tor ye ma cha khe, sasa ni bo pung khe, je abo chouh, chouh chaya chuh ya no naikhlai ya khe, chanai chaya no chu naikhlai ya khe ong thing yo. Khe mo ba ye maya sristi wo nching yo khe kroi ong sa bi phaimo baoh ye. Choungkhlai nai ni bodei bai khe le hampada hamai nai ya. Are hing choung ye. Tini satua ha wo abo khe choung ye. Imang cha ye nouhkhong ha khong ha. Chanai rao chouh sei chen ba panda le brouh se ong si ya, mnusu se ong si ya. Are hing choung ye. Buktui zaga wo thanngpai hala. Buktui deso wo, buktui raijo wo. Nije, nije choungmo bai khe ye. Sakhuthe choung samo bai khe keha choung pho ri ya mani khe ye. Abo bai khe ye se, taoh wo je dormo wo pho repai thanng sle. Sa choung ye thanng sle bei le phai di pho hing ya le. Nung la khe phai ya khe ong ya. Akhe aini thing yo se habo, aini thing yo se chá ou. Are hing ye hing ya, mo ong ya mani se. Nije nije ko se pai se. Zaga bukcha khe khe khuinang thanng ha le. Je hamthing zaga. Aini bai dustur tui ye tongmo zaga se. Kaham poto wo se tui ye di pho ta samo. Toi tung zaga le apho bathaoh ya, toi kchang zaga se bathaoh ou hing dei khe ye. Je zaga kaham je tuithemo tuidulmo zaga wo se ha sruhpai ye thanng slei, nije nije se. Keha pho phai di pho hing ya le. Jeba dormo pho. Sasa, sasa se nosto khe mlei. Sasa se dustur bai niyom achar no sphai mlei. Sasa ni niti no skma khe ni bai saoh slei. Abo nai ba tini tuisa nai le sbo tuisa ri nai. Keha pho tuisa ri ya. Nung nije, nije se tuisa ye la nai sei. Nije se juga sa la nai sei. Nung nouhkhong khamo ba sbo juga ri. Nung chorai baihkhlai phuh wo. Nung nije, nije se juga ye tuisa nai sei. Abo dei ba dei dormo ni lama pho nije tuisa nai sei. Keha pho bodei se bodei si le ri ya. Khe abo no tini chini khe chung sa ye tongmo le, ma be khe ye. Dormo le ta sa de. Nije, nije se tuisa ye juga ye, tuisamo se ong ya khe, omor, omor se ta samo hampanda hammai ya. Isor khrouh sning snam ya. Betha khe kha sa ou. Khemo bai Isor se nangra ya, kau la le ha sing khe, kau khna sing khe, keha pho se nang ya. Baklai duhphrouh pho nang ya. Baklai lang pho si ya. Baklai jora pho nangra ya. Khrouh sning. Brouh baklai pho nangra ya. Kau bo a tong ga sing khe. Abo le kau bru bai sa tong ba joto apho bchi mai ya nung ye. A sa ye ma tong ou. Khemo ma ye. Tini Sonaton sa. Chini le sa ye tong ou. Tai bo samo. Yarung kroi pho, yaphang kroi pho, yaphang yarung kroi pho. Kau mtai de pho si ya, sai kau de pho si ya, kau bru de pho si ya, ma kau pho si ya. Yaphang yarung kroi pho, Sonaton le ta sa de. Kau mtai de sto. Ma kau pho si ya bo. Akhe ye sa ye tongmani niyom, achar, dustur tong de. Keha pho ni je, nije juga se. Nung sbo nouhkhong khari mi nung ba, nung nije se juga nai le. Abo se yaphang, abo se yarung, abo se kaugboima, abo se itihas, abo se somaj, abo se niti. Abo se yaphang bul tong se abo le, are chung si ye chung la nai chung nang ou. Khemo ma ye, mnusu ong ye tong ye, brouh ong ye phai ye, Isor le chini baoh panda pho tong ou. Keha jati ni baoh panda khe alka khe kroi, Isor le keha se. Ma sing khe, juda ongmo dei, acha juda juda khe ye ongmo chouh se Isor le keha se. Khemo ma ye tini saoh ni kau, saoh ni kau le, sasaoh ni nangmo bai, sasaoh ni chrohmo, abo no se chini khe tor yag nai, abo no se tor yag nai. Khemo ma ye sasaoh ni kau le Isor se kthang Isor. Bekhe ongphi mi kthang. Chini ake phuh wo samo tong ou. Saoh ni kau le hing hingmo. Skang phuh rao pho sa ye khna ou. Miya khe phuh pho tong ou. Chung zaga zaga berai thing pho khnamo tong ou. Brekhe ye Sonaton ha rao no lekha krung krung phaiphi ou, ada ha le. Are khe na ye zaga zaga wo kau ri khe kau su ye sa khe, bsala sang chouh chouh khe ongnai no lekha phrung mi. Lekha phrung ye asing khe lekha mai ha. Lekha mai asing khe nouh wo phai ha. Chosma grap khe yuh ye nouh wo souhphai ha, lekha mai ye. Abo butha ha. Tai sing khe butha ha se, bini mmung se. Butha ha se bo se, lekha phrung phi yag mi. Chosma ye lekha krung khe souhphai ha. Nouhsing ha ye, salsi barenda, salsi yo yakaru khe achouh ye. Are khe nai khe phi ba, ukhi duk du nuhphi ha di. Sini ya, chosma yo ye sakhlai ha, mpha no sung ha. Uita, ki guta. Mpha no ba, baikung bu ye sungphi ha. Ki guta, uita, gora gori. Ki guta. Are mpha no sungphi ba. Ukhi se apa bo le. Are hing ye sa. Kau khe se. Khe chini khe rungmo ni sotmo bai khe rungmo ni choungmo bai khe le chá thanngmai kroi. Naikhlai nai nang ou. Sini ya nai nang ou, choungkhlai nai nang ou, baohkhlai nai nang ou. Uklau buskang pah ha purthimbi yo, pah phathar wo phun yo, yakoung yak pah ha ri ye, pah choungkhlai nai nang ou. Abo nai se, joto soni samung le tangnai se. Abo no choungmai khe ki guta no hing tongnai ha. Ro Sonaton. Taibo samo ya ro, ro yaphang. Krung krung se abo. Taibo samo mo nai le koi. Ki gora gori ki tai ta, gura. Ki guta. Sini mai ya. Ang ba ye. Sasaoh se juga chá ya, sasaoh se juga ya khe. Mungha phol phai ya, mungha samung chá ya, saoh ni thing yo se. Krungha zaga pho, are khe nai mi, keha pho phai di hing ya, jeba dormo pho phai di hing ya. Sasaoh, sasaoh ni je, nije se ko se se, hahpai thanng le. Hahpai thanng khe ba, chini sa tongmo ba khroh no le. Maksoma no ma berai ye, makchama no ma khamo ba. Bro maksoma ba mangsi. Sasaoh ni dormo no de thanngmo ba. Being ba, o ang le ro se kpanai ha, le ro se tongnai ha, nung bai sa le palao ye, nung no sa le tu sa ye, moi sa ye, kong sa ya le. Nung no se moi kong khe chári tongnai ha, si khe ba being ba. Pek tu, pek tu, pek tu, pek tu, pek tu, pek tu de la ye. Khakchang ye. Chámung chá ye, nungmung nung ye, khaimung khaing ye. Bajou ye, lom ye. Asai se na houh saya sa sari ongmai khe ba. Taoh pha bo dei no le. Pha khotam pai khe beno ma tang se. Tongpai ha. Sa le sikhlai ya bo. Sasa ni niti. Sasa ni somaj niti no le choungkhlai pho mai ya. Abo se nung no bam yagmo, nung no rohmo se abo. Roh ye bam ye. Nung himba nung palao imo ni manoi nung no khakchang ye baju se, man khe se nung no. Abo bai ye nini zaga le, chubuk le, chubuk ha le cha ya, chubuk le, chubuk ha pho cha ya, kangla pho poitha le ong ya, poitha pho kangla le cha ya. Kangkhrouh. Khemo bai ye, sasao ni achar bai dustur niyom, abo se ktorthaoh le, abo se Isor le. Khemo bai ye jani ta samo niti, jani achar bai dustur, abo se Isor le. Khemo bai ye, ta sa di kau gbangma sanma tong ou, are pho tini yo chounglaimo gbangma. Khemo bai ye juai rao pha lasing ye se, chounglai ye, nangmo gramo bai ye, tini kau samo le, hamyama kauthai pho no maisimo tongnang nai, kaham kauthai pho no maisimo tongnang nai, joto manang wo bchi mai wanou hing ye asa ye ma tong.